Таштып аймаандағы Пыдырах аалдағы школаның спорт залын алғыс сӧстерінең не аспааннар. Наа чыл алған орында волейболҷа марығлар ирткеннер. Пу арғам мӧрейде аймах устығ пастааның, аалдағы чииттернің паза ӱгренҷілернің командалары араласханнар. Чоохтирға кирек, наа чыл алған спорт залларында мындағ марығлар иртірері кибірге кір парған. Пылтыр устағҷылар наа спорт залын азып, арбаттағыларнаң тоғасханнар. 2014 чыл, 2015 чыл, 2016 чыл по программе спортивные залы кір парғабыс программаға. И ол программа хоостыра прай спортзаллар Таштып аймағында по образовательным учреждениям прай спортзалларда капитальный ремонт ит парыбыс. Халғанҷы андағ тоғыстар Пыдырахта полғаннар. Школаның спорт залында кӧзенектерні паза полларны алыстырғаннар, чахсы чарытхы турғызылған. Прай 1 миллион 500 муң азыра салковай хорадылған. Паза «Школа спорт заллары» тіп федеральный программа хоостыра пирілген пу ахчанаң 200 муң салковайына физкультура уроктарына, секцияларға кирек тиріглер алылғаннар. Баскетбольный мячтар, футбол мячтары, волейбольный мячтар, канат алғабыс, кольцалар алғабыс и азыра сегірзең, козёл, гимнастический снаряд, аны алып алғабыс. Пыдырахтағы школада алтынҷы чылы грек-рим кӱрезі апарылча. Пу тус аразына оолағастар кӧп чидіглерге читкеннер. Паза олар ам даа аалның адын пӧзік кӧдір парчалар. Ол кӱресчілерні аалҷылар пайрамда постары кӧріп алғаннар. Волейбол паза футбол секциялары тізең, пу школада хаҷаннаң тоғынчалар. Оларзар чӧрчеткен ӱгренҷілер ідӧк сыйыхтығ орыннарға турысчалар. Амды спорт залы наа чыл алып парғанда, оолах хызыҷахтарның кӧңні уламох кӧдіріл парды. Мин чӧрчем секция волейбол. И, ну, футбол тоже чӧрчем. Спортзал мағат. Сразу мындағ настрой, как бы, ниме, победаға полча. Пис чыл аразына Таштып аймаандағы Пыдырах аалдағы школада алызығлар кӧп полғаннар. Иң пастап позы школада тыхтағ тоғыстары иділгеннер, паза пу ӱгредіг заведениезінде 25 пала олған сады тӧстелген. Пу кӱннердең сығара наа чыл алған спорт залы тоғынып пастады. Амды Таштып аймаанда спорт залы тыхталбаан школа халбады. Федеральный программа пӱкӱлезінең толдырыл парды.